Atoru apa madu si Bagas, Feby? Ela, tio roro, bai, tapi secara langsung dah kami balik. Jalan longsor jalur Gunungsitoli Nias Barat. Aktivitas warga terganggu. Kemana, Bang? Terpaksa melewati jalan pintas karena untuk pejalan kaki tidak bisa melewati jalan yang berlumpur. Enggak, ini enggak. Ini hampir kalah motor ya. Motor kali lah ya. Nah, nanti motornya di sana, Kak, ya. Hanya menjalani setapak ini aja rasanya ngos-ngosan. Bang Eben. Oh. Masuk ke YouTube bale. Tuh besolo Bang E. Di kali. Iya, iya, iya. Ngomong-ngomong ndak tahu. Aefa na molö khöu dania. Tola ta'efasi na manga bala dana ba. Na mumale Miyawadi susah. Mai na ibar ti ko ostu yani. Heso möi Bang Gusoli. Iya. Oh, nda. Udah sebua. Lö, udah sudah nih. Ayo, tenga, ini tuh dah baru, ini sebelum itu terus bisa, udah, sebelum itu kan di bawah tanah. Oh, kamu taruh gitu. Berarti aku nak tengah full, Pak.